Aber zijn tefillat derech, dat doet me denken aan tefillat derech die we vroeger een keertje samen deden. We hebben het samen opgenomen. Dit is de andere kant van Hakarmel, dat is een reclame. Delen ze uit, maar dat pakte ik heel snel. Ik was in een Israëlische business hier vlakbij waar ik zo voor tijd. Dacht ik ga daar even naartoe. Dit is tefillat derech. יהי רצון יתברך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו שתוליכנו לשלום ותביאנו לשלום תוליכנו לשלום תגיענו למחוז חפצנו וחיינו לשמך ולשלום ותצילנו מכף כל אויב ועובד וחטאות בדרך ומכל מיני פרעיות המתרגשות לבוא לעולם ותשלח ברכה בכל מעשה יעדינו תשערנו לחנו לחסד ולרחמים בעיניך בעיני כל אוהב ותשמע כל תחנוננו כי את שומע תפילה ותחנונתה